all going to Geneva to support the Commission of Inquiry on Human Rights in Eritrea. So please join us and let's ask together at the demonstration for peace and love in Eritrea. የሕዋት፣ ንዕለት 26 ናይዚ ወርሒ እዚ ኣብ ጀነቭ የራኽበና። أخي، لا تنسى اللقاء يوم 26 شهر 6 في جنيفا، إن شاء الله. ሓይሳም ከዊኖ፣ ለገነግድ ወልታ፣ ጀኔቫ ትር ሰላማዊ ሰልፊ እሲኖ ግን ኒል ረርስነ። ዓወት ንሓፋሽ፣ ይርብ ሰርገል ገባይል። Ci vediamo a Geneve il 26-25 giugno. Forza e coraggio. ኢሻን ሰረው ንዕለት ለንገረንግ ወልታ ጀኔቫ ረርስነ። ሄይ ደቂ ዓደይ፣ ንዕለት 26 ኣብ ጀነቭ የራኽበና። Tutti i miei fratelli, ci vediamo a Genova. ኣሕዋን ንጀነቭ የራኽበና። ንዕለት 26 ሰነ ኣብ ስዊዘርላንድ ኣብ ጀነቭ ንራኸብ። يا أخوان الغاليين، لا ننسى لنطالب حقوق شعبنا المظلوم في جنيف. Ciao fratelli, vi aspettiamo a Ginevra. 26 ሰነ ኣንጻር ምልኪ ድምፅና ንምስማዕ ስዊዝኹም ቆጸራ። ሰላም ሻን፣ ዕለት ነገረን ወልታ ጂኔቭ ረርስኒና። Ci vediamo a Ginevra. የሕዋተይ ሽኮሪናታት ኩልኹም ኣብ ጀነቭ 26 ጁንዮ ክንራኸብ ኢና። እሞ ኣሕዋት ንብገስ ኣለና፣ ኣብ ጀነቭ የራኽበና። ኣብ ጀነቭ የራኽበና። Ci vediamo a Ginevra il 26. ዕለት 26 ኣብ ጀነቭ የራኽበና። Ci vediamo a Ginevra. Ci vediamo a Ginevra. ደቂ ዓደይ ማዕረ፣ ዕለት 26 ኣብ ጀኔቭራ የራኽበና። Come to Geneva on the 26th of June.